Hello, Rajib. Ini system temu ho. Nang naning koi phakona lo. Girlfriend nang chong thui der. Girlfriend nang chong thui ke lo laki. Nang ang lo nang top dunam de palo. Nang ang lo nang top dun kap det facility bank pen chote kang nang kok lo. Nang kai lo yang si nang ang lo nang top dun dop long te. Bang amena si bang po nang kat pen si. Nang mena ra chine lo pason nong chitong ini. Lasi la luti beng kilong tanga kang hon chote kang nang kok ti kilaki. Ing ang lo nang top dun abde ra polo. Lasi cikak nang kok lo. Lasi non ke bang jilang le chong ding non. Hala nang ang long ke nang top dun. Abang nang le der chot po. Nang towara long nang luti long. Lasi nang ning choy Rata level nang mena phan prang pe ni chok chinde lo bu chingki thobin lo bu labang nang mathana lo lasi non ke bang jilang ke mi senji phane nang mathana nang ang lo nang top dun dui mati nang phan stame silang nang chiko ri chitong wek ji moi prang ke bang jilang alu tie lo lasi nang ning chepo rata level non ke lasi non ke bang jilang phane chong hong ding dei na ji